Gosi sila. Sige, OC na rin Ubi kayo. pa yun. Mag-OC din ako, malambot ako eh. Okay, ready? Oh, Spread lang, shit. spread lang, spread lang, spread lang. Kanina pa. Okay na, charge ka na, recent charge. Charge pa. Kanina pa. Charge pa ulit. Uli lang natin nasa likod ah. Naka-heavy mail yan. Ayan na, nakapag-charge si recent. Okay na yun, ano? Okay, no but now. Papats. Okay, walk tayo. Okay, ganyan tayo sa south, dito sa may down. So, east. In 3, Again, 2, 1, now. Come back. Binabantayan ng GA. Come back. Ison. Bala ka nga, Ison. Ayan, papamatay siya oh. Patay Ready. ito. Ayaw mo bumalik ka. Ayan na. Putang ina, ayaw bumalik ka, Ison. Okay, come walk Ready. na. Walk. Big to. Engage tayo. 3, 2, 1, on me! Ubol! Push! Tangina mo! Ang sarap! Walk! Ready to absorb damage! Risen! Ready na, Risen! Walk! Kaya na, defensive na Risen! Sa amin! Risen! Ready, one. Hilap! Ready. Ready. Bigay yun sa akin na 3, 2, 1! Big again! No! Tangina mo! Oh, 88. hindi ko inaayos! Tangina mo! Ayun, patayin niyo yung caller! Mamamatay yung caller! Patayin nyo, guys. Ay, naku po. Mag-i-engage pa! Ready. Wait. Eh, pero maklap sa akin, sasaktong position ko. Wait lang. Sasaktong position ko. Wait, defensive. Patay. Hilap. Heal on me. Ready ako. Come not. Engage sa akin. 3, 2, 1. Now sa akin na. Big na naman. Naku po, bagal. Sige na, pakipatay. Putang ina mo. Hilap. Na-record. Patay na breaker. Come not. Kaya sila makakaitan. Sige na. Ready. Engage tayo sa akin na. Wait. Engage tayo. 3, 2, Ay, 1. nice. Now sa akin now. Ito sa position ko. Hilap. Oo, Hilap. Ayun na. Miguel yan, lalim mo. Ingat ka. Hilap pa, bro. Wag muna. Hilap. Uy, Marky, doon ka sa unahan. Goalkeeper ka. Ba't nasa likod ka? Ready, ah. Lalim ko. Engage tayo sa akin. 3, Wala naman na healer nila. Wala big. naman. Ay, Nice. Putang ina. Ang laki nun. ito. Wala naman na healer nila. boy. Yung ng caller. Gucci, oh. Nakuha ko. Abulin nyo. Wala naman na healer nila, boy. Gagi. Tangina kasing iyan. Isa namatay si Paulip ta. Tapos kilisyo. Dito pa sa akin. O, engage tayo. 3, 2, 1. Drop. Wala Uy, na. gagi, di pa. Sana sila? Come out. Akin na yan. Yung po nakapatay. Para magtitinay na. Nakuha natin lahat. Kaldo gagi. Tinay na yan. Okay na. At least may na-absorb si Risen kahit isa.